Það þú eru að sást á fagnarlátum ykkar að þið eru búin að bíða lengi eftir þessum titli? Já, við erum búin að bíða mjög lengi. Sumar samt lengur en aðra. Sumar eru búin að bíða mjög lengi, búin að vera í öðru sæti mörg ár. En aðra voru bara að koma úr fyrsta flokknum og búin að vinna það í langan tíma. Þannig að þetta var bara að stóð sigur fram. Og komum alltaf aldrei til greina að láta Gerplu vinna 10. ári í röð? Sko, við gerum okkar bara besta og þetta bara frábær sigur. Að loksins fá gullið í meistaraflokki. Hvernig er tilfinningin að fá einmitt gullið í meistaraflokki? Hún er bara alveg svílíkt góð. Hún er bara skemmtilega að standa allt stökkinn okkar og gera flottum dans og bara brosa og hafa gaman að þessu. Hvenær fannst þér svona? Varstu þegar það var að vera tilkynna úrslitinn hjá Grótt, já, Gerplustelpum, varstu bjartsýn? Ég var mjög bjartsýn, já, af því að mér fannst þér bara að hafa standa ykkur svo við enn og Og er þetta byrjur ná einhverju svona gullalda tímabili á stjörnunni? Þetta vonar maður það alltaf. Næst er náttúrulega bara Norðurlandamótið, stefnum þangað.